Ya, oke ya teman-teman ya, kembali lagi di channel aku, channel Eko Julian tentunya. Gimana kabarnya teman-teman semua? Semoga teman-teman itu sehat selalu, lancar rezekinya. Oke, di video kali ini saya kedatangan sebuah servisan yaitu HP Oppo A15 ya. Nah, di sini cuma pemasangan baterai aja, jadi kita akan langsung pasang ya untuk baterainya di sini. Dan untuk apa namanya? Oh, ini orangnya bawa sendiri ya baterainya, jadi kita cuma pemasangan aja. Nah, oke, langsung aja kita bongkar ya. Nah, ini ya, kendalanya itu dia dinyalakan cuma tombol, bukan tombol ya, cuma logo petir aja. Dan itu nggak mau masuk menu. Oke, seperti itu ya. Nah, ini Oppo A15. Nah, lanjut di sini kita keluarkan SIM-nya, SIM ejectornya. Oke. Nah, seperti ini. Nah, ini akan kita buka backdoornya. Oke. Ya, oke ya teman-teman ya. Nah, ini kita lepas dulu backdoornya, lalu kalau sudah kita lepas baut ya. Setelah itu kita akan coba ganti baterainya langsung. Oke. Untuk prosesnya silahkan teman-teman simak ya.
Ya, oke teman-teman, ini sudah terpasang ya, untuk baterainya sudah terganti. Nah, sekarang tinggal kita pasang bagian backdoornya. Nah, backdoornya ini kita bersihkan dulu ya. Kenapa kok dibersihkan dulu ya? Agar lem yang lama itu bersih, lalu kita pasang lem yang baru itu jadi lebih enak ya. Oke teman-teman. Nah, seperti ini ya. Ini kita tinggal tinggal bersihkan lalu tinggal kita pasang aja nih. Oke. Nah, seperti ini. Oke ya. Nah, seperti ini ya. Ini kita tinggal pasang backdoornya. Ini udah bersih. Nah, ini kita kasih double tip ya. Double tip ataupun lem itu sama aja, bebas ya. Tergantung HP-nya juga. Tapi kalau HP Samsung itu biasanya double tipnya beda. Oke, kalau ini pakai double tip M3 itu bisa kuat kok. Oke teman-teman, segitu dulu untuk videonya, dan pergantian baterai sudah selesai dari Oppo A15. Segitu dulu, terima kasih yang sudah menonton. Jika ada kurang lebihnya mohon maaf, dan sampai jumpa di video saya selanjutnya. Bye bye.